Zoo siab ib tsoom kwv tij cov phooj ywg, kuv cov tub cov kiv nyob rau teb chaws Nplog, nyob rau teb chaws Amelikas. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj tim 26, 2023 tshav ntuj nrig na. Nyob no yog ntawm kuv lub nab npab uas back front yard na, ces muaj nroj tsuag nyom hlav zom zaws, cov lub no yog kuv lub vaj paj, ces nws tseem tsis tau hlav na, tab tom, cov kaus tab tom nrhau zom zaws xwb. Ces uas hnub no kuv kuj zoo me ntsis lawm, kuv kuj mus tau kev tsis tshua txhav pes tsawg lawm na. Es zoo siab ntsib nej sawv daws cov zoo kwv zoo tij zoo niam zoo txiv nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog nyob rau qhov chaw qhov chaw na, tsis hais cov nyob rau Npab Tab, cov nyob nram Vias Cas, nyob Loos Phab Npas, nyob tom Loob Xas los mus rau sab uas Thab Huam Los los yog Mws Phaj Nyab ntawd na. Peb ua kwv tij nyob sawv daws sib hlub sib tshua, koj hlub kuv, kuv hlub koj, tij hlub kwv, kwv hlub tij, tus ruam hlub tus ntse, tus ntse hlub tus ruam, es sawv daws sib txhawb ua neej nyob, ib leeg pab ib yam, ib leeg txawj ib yam na. Nej sawv daws hnov kuv cov lus no ces kom tsis hais txhua txhua pab kwv tij cov Amelikas teb los xij peem na, kom sawv daws txawj sib hlub sib tshua, txawj sib pab, muaj noj muaj haus los kom sawv daws tuaj koom ua ke kom coob thiab kom ho raug phooj raug ywg thiab kom sawv daws txawj sib hlub es luag thiaj qhuas, luag thiaj ntshaw yus, luag thiaj ntshai yus na. Es zoo siab tshaj plaws uas hnub no yog hnub tshav ntuj nrig, es kuv tuaj nyob rau nram kuv lub vaj paj, tsis tau tawg paj los kuv muab thaij me ntsis rau nej sawv daws pom. Es peb ua neej nyob ces sawv daws ib leeg nyob rab teb los tshuav peb noj qab nyob zoo thiab peb muaj sia muaj zog, sawv daws tseem ntsej liab muag tshiab ces zoo kawg na. Hlub tshua txog nej sawv daws cov nyob rau teb chaws Los Tsuas, nej rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv na, xa nej cov me tub me nyuam los mus kawm ntaub kawm ntawv rau nram noog, es txhob uas nyob cov ruam ruam qauj na. Nej ruam ruam qauj ces lub teb lub chaw luag kawm txawj kawm ntse, luag muaj lag muaj luam ces luag ua tau noj tau haus ces tom ntej no nej tsis muaj kev noj kev haus na. Es zoo siab ntsib nej sawv daws cov zoo niam zoo txiv, zoo tub zoo kiv, zoo xeeb leej xeeb ntxwv, tej ntxhais tej vauv, tej txheeb tej ze na, peb yog ib tsev neeg na. Caj hlav ris ncau ua li Hmoob hais xyoob ib txoog ntoo ib tsob, es kom sawv daws txawj sib hlub sib hwm, ib tug hais los kom sawv daws txawj mloog, tus hlob hais los kom tus yau yuav, tus yau hais yog lawm sawv daws tau yuav na. Yuav qhov yog xwb, tus me tus loj tus laus hais los tsuav yog qhov yog xwb ces qhov ntawd qhov zoo na. Es tham li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, kuv muab thaij los rau nej sawv daws saib xwb, kuv ho zoo me ntsis lawm thiab. Tam sim no kuv twb ho taus me ntsis lawm es kuv zoo siab na, muab kaw cov lus no los rau nej sawv daws, es kom nej ho hnov thiab pom kuv nej thiaj tsis txhawj na, ok. Es kuv sawv no ces kuv sawv ntseg lawm thiab os, kuv sawv ntseg lawm yeej ok thiab os. Kuv yuav ncig mus kuv lub paj no ib lwm na. Kuv ncig kuv lub vaj pab ib lwm los txog qhov no ces kuv zoo siab los ntsib nej li no npam.